NK sel. Nah, NK sel ini bertindak sebagai militernya tubuh ya, atau tentaranya tubuh, teman-teman ya. Jadi kalau Bapak Ibu mengalami gangguan kesehatan ya, kena batuk pilek ya, demam, pusing, pokoknya gampang sakit. Nah, itu tandanya NK selnya terlalu rendah, teman-teman ya. Imunitas Anda terlalu rendah, makanya gampang sakit, gampang demam, gampang masuk angin, gampang pilek, teman-teman ya. Nah, itu NK sel Anda yang terlalu lemah, teman-teman ya. Nah, demikian juga sel baik dan sel ganas tadi, teman-teman ya. Di setiap tubuh manusia itu ya minimal ada sel sehatnya dan juga ada sel kankernya. Tinggal lihat-lihat sih. Kalau misalnya Bapak Ibu hari ini kondisinya sehat, teman-teman ya, kondisinya sehat. Nah, berarti sel baik ya, jumlahnya itu jauh lebih banyak.